J'ai trouvé une petite école des métiers d'art à Pointe-à-Pitre, dans un charmant petit quartier, entouré de 3 cités. Multiplié par 3. Ah, senteur du ghetto. Parfum, paix. Il y a des jours où je me demande comment serait ma vie si j'ai fait des choix différents. Comme par exemple, si j'avais suivi ce que j'ai écrit sur ma fiche d'orientation de l'école et que j'étais devenu un gros sac inutile qui ronfle. Dire toujours la même chose. Oh waouh, il fait plus froid qu'en Guadeloupe. Cool. Cool. J'ai fait tout ça depuis hier. J'ai pris une inspiration. J'ai pris une inspiration et j'ai dit une braguette s'il vous plaît. Non. Le Cool. d'avaler son rouge à lèvres. T'as le tétanos. Et il a le sida. Un chantier naval, c'est une zone sauvage et pleine de dangers. Surtout quand t'es un gros sac inutile qui ronfle.